Pues arin kisaqewk yooko chi xik sek'al xke chi q'olok yooko chi nume'k sa' li potreerat naqaxuheb' a wakax warani yooko chi xik q'e'la re ink'a' tsiqwo'q saq'e porque masaki natiqwo' saq'e jo'kan naq q'e'la nakochalo q'olinkil tan siquiera jun saakaq porque no les podemos decir también que naab'al naq'ololi chan arin chalon ta'ankileb' lin papá. Li kok' tz'i' saheb' li xch'ool chi wook yo chi saqewk. Karab'iheb' li kok' tz'i'atq, li kok' tz'i'eb' saheb' li xch'ool chi chi kisaqew. Pues yooko ri'ankil jun lin sum toj maji' nak'ulun najse'ta chaq rib' toj kib'ay chaq chi xokb'al li qaq'oleb' kisach chaq qe qaq'oleb' ko'kon xxokb'al ki'aj sa' li ochoch xxokb'al arin laa'o yooko chi xik xb'eresinkil qib' re naq ak yooqo naq lech chaq li saq'e ch'ina'us li paisaje ch'ina'us jwal nawulak chiwu chaab'il chan cheru laa'ex chanru nekexta'limank sa' li tenamit b'ar wankex ma sa sa' leech'ool ma yookex chi k'anjelak ninpaab' naq ink'a' yookex chi k'anjelak ninpaab' naq yookex chi hilank xb'aan li yajel yoo chi nume'k a'in re yooko chi hilank pe'yaal pues wankeb' ink'a' yoo chi hilank ajwi' wankeb' yookeb' chi k'anjelak pues siempre qab'aanu tomar medidas necesarias re ink'a' tqab'aanu contagiar qib' chi li yajel yoo chi nume'k pe'yaal siempre qach'aj qib' rajlal ya sea 10 minutos 5 minutos o malaj jo'q'e naq qach'e' k'iruhaq o malaj toowanq xk'atqeb' cristian chi nach' qach'aj yal li quq' pe'yaal ut wanq lee mascarilla naq wanqex xyanq li cristianeb' naq naab'alaqeb' chi cristian teek'e lee mascarilla meerisi chik k'a' chik ru qil qib' pe'yaal qil qib' porque k'a' naqanaw li yajel jo'q'e traqe'q li yajel a'in kama' laj wank laa'o maajun qamascarilla porque sik'al wanko maa'ani maajun li cristian naq wanqeb' li cristian naqach'iku qamascarilla re tqab'aanu evitar xtawb'al qayajel jo'kan naq ninwotz eere a'in porque laa'ex nekenaw naq laa'in nink'anjelak sa' hospital ajwi' laa'in enfermero junil a'an ninnaw medidas de precaución jo'kan naq li yajel a'an jwal ma b'atz'uul ta wankeb' cristian neke'xye naq b'atz'uul li yajel a'an ink'a' porque laa'o yooko rilb'al laa'o enfermero sa' hospital pues qil qib' pe'yaal qil qib' pues li yajel ink'a' b'atz'uul jwal kaw jwal yib' ru rilb'al li yajel a'an jwal natz' la pulmon kama' neke'xye li qachaq'rab'eb' sa' li hospital b'ar wanko laa'o toj maajun b'antiox re li Dios toj arin Guatemaal toj b'ut'uleb' aran sa' li hospital de Villanueva ut sa' Parque de la Industria aran wankeb' chixjunileb' li xe'chalje' deportados aran Estados Unidos aran xe'k'e' sa' cuarentena ut aran xe'el positivo de COVID-19 qil qib' chi us re ink'a' toxtaw li yib'ru aj yajel. Cerraste el falso. Allá. ¿Por qué? Ahí cerraste este falso que está aquí, ve. Cuechaqli ch'ina sum. Yaqo chulak sa' li qaq'olo. Jo' nink'ut chiru chan ru tooq'olok. Ki'oso' qaq'olom qoch aj mas kaw b'an li iq' mare k'ache' kineerab'i kaw li iq' xqachap li qaq'olom are yookeb' chi k'alek q'olok ají pues laa'o xooraqe' chikan.